Koristame suure ja nii kiriku ait tõllapuuri. Nii et sodi välja, põrad puhtaks, kõik mis vajalik jääb alles. Aga jah, aasta kümnete jooksul on siin ikka kogunenud ühte teist, mida enam vaja ei ole. Igasugus kola ja kraami ja vanu asju ja elektripliit ja taara ja näed, pudelid. Joob ka sees. Toolid, vanad, mingid elektriasjad, lõpmatuseni igasugust nõukogude aegset kola. Kirikus käibki elu ju aastasadu talgute peal. Ja kogu aeg rahvas käib ja hoolitseb, et see paik oleks korras, kõik hooned asjad, eks ole. Et selles mõttes meil on talgud täitsa tavapärane asi. Täna nii palju talguid. Kõik on meil siin jagunenud, meie oma rahvas ka, eks ole. Nii et on, kes on ja siin on paras seltskond koos, sest rohkem mahukski, nagu näha. Nii et väga hästi. Mis toimub täna? No näed, aia lammutamine kõigepealt, täna aia. Ja siis nii palju kui võrku vaja panna, panna uue võrgu sinna poole järgi tõeliselt. Ja seal on, seal pool on ainult see vana aja maha võtmine. Ja siis on edasi on park, siin on nii palju saart pikali pületis. Vaat see saare haigus on sees, on, siis see läheb kõik ütteks. No, nagu see vana aetki siin, et siin pole mõtled aida midagi. Aga noh, töö käib, ütleme niimoodi. Aga talgulised kõik kohalikud või tuli pojad ka? Ei, oma pojad ja minijad. Ja. Eks siin põhi eesmärk olegi, et saada perekond kokku jälle siin üle pika aja. Ja. Ma ei mäletagi, mitu aastat me seda värkiva teen siin. Päris pikalt. No, jooksvalt tegelikult, kui näed, et ikka... Et näed, kurat, kruvi on nii kõvasti kinni, et kui näed, et hakkab juba lagunema ja obene tahab välja saada juba ajast. Või punik. Mul on seal mõni liha veis ka tõenud. Siis tuleb sättida. Pärast on suppe saun, jah? No, kus siis sellega? Perenene teeb seda veel moldi potel kodustelt seal praegu vaaritav. Et... Vaata, seda siukest asja nüüd igapäev saa, on ju. Tuli hea korra talgud ja koristame ja kui jõuab, siis teeme veel, meil on töid rohkem plaanis varuks. Tämä teeme siin multsi sellest võsast, siis on meil seal nagu näha selline sorteerimisjaam, pärast seda erineva prügi ära viia. Meil on kõik B-Factory töötajad ja siis jah, ühel on meil laps kaasas ja ühel on koer kaasas. Me tegime kaks asja ühte vaata. Me mõtlesime, et teeme noorkotkaste koonduse ja siis kasutame seda päeva ka kohe ära. Et mingi stiimul on või eesmärk. Et hotell, kui me rääksime, et me teeme putuka hotelli, siis tekis nii palju küsimusi sinna. Noh, nüüd on meil hotell näha. Ja siis on meil supisöömine, siis on prügikoristamine ja päeva lõpetame vee peal. See on lihtsalt selle jaoks, et nad saaksid harjutada, et võistlustel on alati vee ülesandeid ja siis on see neljakesi aerutamine. Mitte ei panda aere nagu loogilise koha peale, vaid nii-öelda kanuu stiilis. Et saavad natukene seda karjutada. Me oleme väga õnnelikud, et meil on inimesed, kes tulevad, hoiavad oma kodukohta, aitavad korras hoida seda küla ujumiskohta. See on avalik ujumiskoht, nii et siia tulevad Viljandist ja Suurejaanist ja Savikotist inimesed ujuma. Keegi siin ütles ka, et võiks inimeste tausta küsida, et kust nad tulevad ja need asja. Näiteks meil käis üks Helsingist inimene,
tahaks väga öelda, et ta spetsiaalselt tuli meie ürituse jooks, aga nii see ei olnud. Siis olid kaks väga sümpaatsed daami. Nemad olid Inglismaalt, nende väliseestlased sattusid siia. Signe, tule ka, ütle, arva, kui palju meil inimesed täna käinud on siin. No mina paneksin ikka sadades. Mina ütlesin ka nagu tagasvõtlikult sada, aga... Ei, aga sada tees. Sada tees. Ma tuhandeid ei julge lubada, aga sadades ma julgen lubada. Meil on täna selline Emajõe korrastustalgu, mis on tegelikult teist aastat juba nii suures mastaabis. Nii et täna õhtuks erinevate talgupunktide koostöös saab korda tegelikult kogu 100 kilomeetrit Emajõge. Pudelid ja ühed saavad mingisugused kalavidinad plastikust. Issi leidis väga palju neid söödakorke. Pannakse sööd sisse, siis kala tuleb. Kalameeste pügi. Pudelid ja kalameeste pakki. Täpselt. Me kutsume täna kõigi toetaime ja siin Ukraina maja ja jagame neid Ukraina sõjapõgenikele ja kellele, kes leidsid siin uue või ajalise kodu. Tere! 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 Super, aitäh! Otse elust. Aitan ka. Lilla mii aitas neid valida. Aa, nii ilusad. Ja siis selline väikese südame. Aa, see on nii mõnus. Mis järgne lilla on selline? Sobitasime lillapotiga kõigusti. Aitäh! Rinda võtan sellise. Ja ma pojale võtan ka selle. Jah. Aitäh teile. Jah, see on aitäh. Väga vist. Väga vist. Meil on praegu üle 100 taimed. Peale seda kahte korona-aastat on eriti hea meel tõdeda, et eestimaalased on taas kodust välja tulnud ja korraldati täna siis 1200 talgut enam kui 27 000 osalejaga. Et hästi hea meel on seda näha ja aitüma kõigile, kes tulid.